Hora 1 i te avatea, Homa, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha e nō te faʻaitoitoraʻa ia ʻoutou e faʻaea nei i te fare. Māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i roto i teie nei faʻanahoraʻa taʻa ʻē nō teie nei monirē, 23 nō māti, i niʻa i teie iho ā ia maʻi te coronavirus e te Covid-19. Mai tei faʻaarahia ʻua faʻatupu te mau mūtoʻi a te hau nui i te mau hiʻopoʻaraʻa i teie nei poʻipoʻi, hiʻopoʻaraʻa i nā parau faʻatiʻa e piti nō te tere nā niʻa i te purōmu. Ei haʻamanaʻoraʻa, e tiʻa ia tātou ʻia tārima i teie mau ʻapi parau, hou tātou ʻa tere ai nā niʻa i te purōmu, ʻia ʻore, e faʻautuʻahia tātou. Inapō nei, ʻua tupu te hōʻē ʻāpoʻoraʻa taʻa ʻē a te mau faʻatere hau, taime te reira nō rātou nō te tuatāpaparaʻa i te mau rāveʻa reira i teie maʻi iho ā ia, e nō te feruri i te mau rāveʻa reira i te mau hahiraʻa e rave rahi e tupu nei iō tātou nei, mai te mahana ʻa faʻahepohia ai tātou i te faʻaea i te fare. Inapō nei, ʻua faʻaoti te hau fenua e faʻaea te mau rave ʻohipa a te piha ʻohipa a te hau i te fare, e ʻua rave atoʻa rātou i te tahi faʻaheporaʻa faufaʻa roa nō tātou, nō te pae o te ʻava. Faʻaroʻo mai tātou i te mau manaʻo mai roto mai te peretiteni o te hau fenua, uiuihia e Tiarenui Pahuʻiri Philippe. Tē feruri nei mātou i teie taime atoʻa, e rave i te tahi faʻanahoraʻa nō te ʻava, te ʻava inu. Nō te mea, i roto i teie nau mahana toʻopiti i haerehia mai tātou, mea rahi roa tei ʻore e auraro i teie faʻanahoraʻa, ʻua faʻatupu i te mau ʻārearearaʻa, ʻua faʻatupu i te mau inuraʻa i te pae purōmu i roto i te mau tūroa, e tē ferurihia nei, e ananahi e faʻaoti mātou e aha te mau faʻanahoraʻa. E aha, e ʻōpani roa i te hoʻohoʻoraʻa o te mau inu i te hepetoma atoʻa? Nehenehe i roto i teie taime faʻaheporaʻa ʻia faʻaea tātou i te fare, e nehenehe haere roa i niʻa i te reira faito. Tē feruri nei mātou. ʻA mahana pae ra, ʻua fārerei te hau fenua e te mau aupupu pāruru i te mau rave ʻohipa, e te aupupu a te mau fatu ʻohipa, te reira, nō te tuatāpaparaʻa i te mau rāveʻa e vai nei, nō te tautururaʻa i te mau rave ʻohipa, e nō te tauturu atoʻa ra i te mau taiete e riro i te haʻafifihia e teie nei maʻi te coronavirus. E anihia i te mau fatu ʻohipa, mātou roto i te hau fenua, ʻia hōroʻahia tā ʻoutou ʻāvaʻe congé noa atu ā, ʻaita te matahiti i otihia, e oti atu ra, e hōroʻahia rā terā ʻāvaʻe congé, ʻia nehenehe tātou e faʻaea i te fare. I muri mai, teie ia ʻōpuaraʻa tā te mau ʻōpupu pāruru i te feiā rave ʻohipa. Terā atu haʻamoni tā ʻoe e faʻahiti mai ra, tōna auraʻa i te ʻāvaʻe hōʻē mai te peu e hiʻohia te rahiraʻa taʻata rave ʻohipa e 60,000 taʻata rave ʻohipa i tō tātou nei fenua, e ʻoia mau, nō te hōʻē ʻāvaʻe noa, e pau ia e 8 miriā o tā tātou nei moni. Mai te peu e roa atu e piti ʻāvaʻe, 16 miriā ia. E mai te peu e roa atu e toru ʻāvaʻe, 24 miriā ia. Mai te manaʻonaʻo atoʻa nei au i tō tātou mau ʻutuāfare riʻiriʻi, ʻo tē vai atoʻa ra rātou, teie mau taʻata i roto i te RST. E tauturu atoʻa ia rātou, hinaʻaro vau e ʻua ani i te faʻatereraʻa o te fenua, ʻia hiʻohia mai te tahi tauturu nā rātou, tā tātou mau tamariʻi hoʻi, faʻaea nei i roto i te mau ʻutuāfare i teie mahana. Mātau rātou i te tāmaʻa i te hora avatea, e hiʻo atoʻa mai tō rātou parau, teie te mau tuatāpaparaʻa e tupu nei, te mau rāveʻa tā te mono peretiteni tātara mai i mua ia ʻoutou, mau rāveʻa terā e peʻe ia tātou i te rave, nō te mea ʻaita e hinaʻaro e rave te tahi mau rāveʻa e haʻafifi atoʻa i tō tātou fenua ananahi. ʻUa roʻohia ānei ʻoutou i teie maʻi te coronavirus? Nō te pāhonoraʻa, ʻa patapata noa atu ʻoutou i te tahua natirara www.maladiecoronavirus.fr, pāhono atu ai ʻoutou i te mau uiraʻa a te mau tōte. Hiʻo mai tātou i teie nei te tahi mau hōhoʻa, hāponohia mai e ʻoutou, tāvirihia mai e ʻoutou, i au i tā tātou faʻanahoraʻa Fare Lifestyle, mea nāfea ʻoutou i te faʻaʻanaʻanataeraʻa ia ʻoutou i te fare, teie te tahi mau hōhoʻa. Confinement, bah ouais. J'ai dit confinement, bah ouais. Je suis dans mon confinement, bah ouais. J'ai dit confinement, bah ouais. Les mecs sont tous confinés, bah ouais. J'ai dit confinement, bah ouais. Même les potes sont confinés, bah ouais. J'ai dit confinement, bah ouais, ouais. tu vas, Jaco ? À Tarawa. Ici au Tahara. Ah, faut forcer un peu. Faut forcer un peu, hein ? Ah. C'est la montée, Ismaël. Ouais. Allez, on va au Tahara, tranquille, facile. Terā ia Huma, ʻua hope atoʻa teie nei faʻanahoraʻa nā tātou, hou rā tātou ʻa taʻa ʻē roa atu ai, mātaʻitaʻi mai tātou te tahi mau hōhoʻa, te tahi poroʻiraʻa mai roto mai i te mau tuati maʻi e te feiā tupu hau hei, ʻia faʻaea tātou i te fare. Je suis au travail pour vous. Aidez-nous en restant à la maison. Stoppez la propagation du coronavirus. Restez chez vous. Restez à la maison. Māuruuru pour ton confinement. ʻIa ora na. Fārerei ā tātou ananahi hora 1 i te avatea, ʻia tiʻa mai te Fatu ia tātou, ʻia ora na.